Buzz 914, Roger. Carver Flight 682 on the pushback. Buzz 363 on the pushback. Carver 781 on the pushback. Steel Flight 903, speed up. Slow down.
877 on the pushback. Roger. 5 3 7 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 on the right. Steel Strike 903 West Texas. Request 7-2 on the pushback. 7-2 on the pushback.